Үтүө хастаданан күндү көрөөччүлэрбит биһиги Мэҥэ Хаҥалас улууһун Хаптаҕай нэһилиэгин талааннаах дьоннорун сырдатарбытын саҕалыыбыт. Бүгүҥҥү биһиги биэриибит геройа Екатерина Прокопьевна Копырина. Кини олус интэриэһинэй дьарыктаах эбит. Мин маннык курдук дьарыгы кимиэхэ даҕаны көрбөтөҕүм, истибэтэҕим. Онон бэйэм олуһун диэн интэриэһиргээн олоробун. Кини оттон дьарыга олус элбэх быһалаах бу манна биһиэхэ бэйэлэрин бэйэтин үлэлэрин аҕалбыт Екатерина Прокопьевна аны бэйэтэ биһиэхэ сырдатыаҕа. Дорообо. Дорооболору. Дьэ, ол онтон саҕалыаххайыҥ. Туох манна үлэ хатарый, туохтан саҕаламмытай, туох дьарыктаахытый? Бу Кыайыы аҕыһын сылыгар туох диэн үлэбин барытын үлэлэрбин барытын ийэбэр аныыбын диэн Василий Александрович Семеновна диэн тыыл бэтэрээнэ уонна аҕабар Федор Прокопий Никитич диэн сэрии бэтэрээнэ этэ. Ийэм иистэнньэҥ төрүкү төрүт ииһи барытын баһылаабыт токо тоҕо биһитини үөрэппэтэҕэ. Наһаа ыарахан үлэ буолан дуу, хайдах дуу чэ оҕолорбор тиксибэтин диэбит курдук. Онтон оскуола үөрэнэ сырыттахпытына Скрябина Анна Прокопьевна Саха Республикатын маастара учууталлаабыта, онно ити таҥалай вышивка үөрэммиппит. Оскуолаттан саҕаламмыта. Оскуолаттан саҕаламмыта. Ото ийэбиттэн була. Мин иккис кылаастан быһа выставкаҕа кыттар этим. Ийэм үөрэҕинэн, онтон ол улахан кылаастарга уже Скрябина үөрэнэн баран, кэлин бу Петрова Светлана Ивановна үөрэммитим. Ол иһин бу чаппарааҕы тикпитим. Тугун балаана кычымнарын өссө тигэ иликпин. Онтон төрүт таҥаһын биир бастакынан тиктибитим, кытыылаах ону. Тоҕо диэтэргин бастакы шестияҕа Сунтаар мастан сонун кэтэн баран хаампыппар олох көнөн хаалбытым олох. Маннык оннонуохтаах. Кутум үөрбүтэх хан, онон бала иһигэр сразу тиктэн кэппитим. Ону хайдах тигиннин? Ким үөрэттэ? Ото ол выкройкатын Светлана Ивановна биэрдээги. Ону бэйэн ис-искиттэн истэнэҕин уже. Ону ийэгин да тугу да подсказтаабат. Бэйэтэ таххан кэлэн. Уонна ким Бурнашов, эй, Бурнашов. Розалия, Егорова Розалияҕа тохтаабытым. Үөрэммитин. Консультациялам сыппытым киниттэн уонна онон тиктибитим. Туохпун игин. Дьабакабын, үтүлүкпүн аха. Онон кинилэргэ махтанабын барыларыгар. А так билигин балаҕана тугунан сиэттэрэбин ол ийэм ииһин биһиэхэ үөрэппэтэҕин баҕалыахпын баҕарабын. Кини хатыырын бартын хатыахпын Кини хатыырын бартын хатыахпын баҕарабын. Ол иһин балаҕана кини урут сутилга корому тигэн бурдукка мэнийдэһэн оннук иһин салҕаммыппыт диэн кэпсиир этэ. Ол иһин балаҕана хайдах ол ийэм хатыырын мин хатаабат буолуохтаахпын диэммин туох осена бу иҥиир хабынан тигии туох искэ барытыгар баар сап иин туох боллолоха ол иһин баланы үксүн тириини тигэллэр иҥиир сабынан уонна балаан ити кэлин бу туоска сыстыбытым уонна өссө кэлин ити мас оҥоһуктарга чорооҥу кытыйа оҥорорго үөрэммитим бэйэн оҥороон да барытын бэйэм оҥоробун уонна балаана станоктааххын станоктаахпын бу балаана таспа туос билим оҕолор аһаҕа иккини тикпитим. Ону олана дьон бары баайаҕа баран көрбөттөр диэммин образец курдук бу бэйэбэр тикпитим. Дьон көрдүннэр диэн. Ким да баайаҕа бары республика барыта баран көһөн көрбөт диэн санааттан. Ону ол иһигэр ойуута ол курдуур туос диэн. Иһидээҥи ойуута. Бу олана тас кура. Моҕолоруха киэнэ. Ол это хараҥа дьүһүнүн хайдах таһараҕыный? Ити моҕолоруһаҕа специальный краска оҥорбуттара. Ол ону. Онтон аны туран кырыымпабын бүтэрэлик. Өссө кырыымпа оҥоробун. Наһаа киһи оҥорбутум. Онтон онтугайын били курбаһахха бэлэхтээбиппит Василий Тимофеевичтаахха. Онтон бэйэбэр оҥосто сылдьарбын балаана кылын тардан иликпин. Бу эн соторутааҕыта дьарыктанынан саҕалаатым диэтин дии барыт бу Ох, төрүт ииһи уруккаттан ба. Ото бу холбура иҥиир сабы хоторутааҕыта бу туоһунан эмиэ хоторутааҕыта үлүһүйдүм диэтин дии. Хобу курдук биир дьарыгы буллаххана, баһалаатаххана өссө үөскээн таххан иһэр эбит да. Холобура ити эттин ди дууһан көрдүүрүнэн дьарыктанабын. Ото дууһан биири оҥордоххуна атыны көрдөөн киирэн барар дии болуота. Ол оннук. Хайдары оҥоруохпун баҕарбын барытын оҥоро сатыыбын тоҕо диэтэргин. Били биһааскын туолахан олоҕун хаҥа аҕаланар диэбиккин. Бириэмэн даҕанын диир, Бириэмэлэнээн оҕолорун лааталлар. Уонна били баҕан барыта туолан иһэр курдук хайдаар. Бииртэн биир баҕа санааҕын толорон иһэн, толорон иһэн, толорон иһэн. Наша Биһин хаспытын хаан толорбут Баҕа баҕа санаа барыта толорбут. Онну кэтэспэккэ хадары билин уже хагалыаккатын наада. Оннук аһааттан биһин сааспытыгар тиийдэхпитинэ диэн буолбатах була дии. Хатанара барытын тоҥорон иһэх канаатым була дии. Чара иҥир хаба хайдах оҥорорбутун кэпсиэхайыҥ. Онно Бу кыбыс кытаанах иҥирдии. Олох мас Бу курдук. мантан хайдах бу сап бу маннык саптаххара диэтэххинэ мин ким даҕаны маннык үөрэппэт. Икки сыллааҕыта мин Надежда уонна Мария диэн өлөөн кыргыттарыгар үөрэммитим мастер-класска, сэмэххэ кэлбиттэригэр мастер-класс ыыппыттара. Онтон оҥорон көрбүппэр олох хатамматаҕа. Ээ. Туга хатамматаҕай? Өрүүтүн хатаабатаҕым. Онтукам кыра секреттээх эбит. Оны кэлин билбитим. Иккис былырыын иккис мастер-класска дьыбытым. Онно хайаабытым. Ол иннинэ баланы маннык бэйэм сэрэйэммин туохха сыворотка хатырбытым. Бу хаппыты. Туох сывороткатыр? Үт кини. Онно хытардаххына маннык сымныыр. Маны балана туохха маска уураңҥын били мас өтүйэнээн, эрэһиинэ өтүйэнээн маннык. Хымнатаҥт. Аха, охсоҕун. Оччону кини хымнаан маннык арахсан кэлэр маннык. Маннык буолар бу. Сиэл курдук дии хадара. Аха сиэлгэ майгынныыр. Онно хатыыта эмиэ онно оннук уже курдук буолар сэ. Онтон бу маны хымнатан бараҥҥын ол өтүйэнэн дэлби чууккаҕа маннык сынньаҕын оччоҕуна буола мантан арахсан иһэр маннык уу курдук буолар. Арахсан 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 иһэр. Ону Миэхэ ону лично ким да кэпсээбэтэҕэ. Бэйэн онно тиийдим. Бэйэм тиийдим аха. Бэйэм толкуйбунан уонна били сүөһүм иҥиирин мустаҕым дии. Ол онтукайбын балана хаччыччы хатаалбыты ол сыворотка Бу туох иҥиирэ холобура сүөһү иҥиирэ диигин дии. Сүөһү сиһин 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 иҥиирэ. Ону били эттииллэр быттааннык ол эттиэн иннинэ ылыахтааххын оһону. Таба киэнэ хаама үчүгэй, ымнаҕас. Онтон биһи таба киэнэ ханта ылыахпыт. Хотя бы маны мин атыласпытым. Ээ, маннык атланар Бу таба диэн киэнин, аха. Оны ти, онто хин биир маннык же таххар сүөһү киэниттэн. Э? Оны балана бу арахсара араастыыр кини бу. Олор маннык ыллыбыт тиибы. Бу сетка курдук тиибы. Оннук эбит Маннык ыллаххына кини бу араастаан арахсар. Тугу эрэ хиннигээс, тугу эрэ Ата сиэлин былаана биир тэҥ былай. Оннук. Кылын эмиэ. Дьи. Манна былаана үлэлээх. Оо, манна быстан хаалар иһин эбит кылгас. Кылгаһа быстан хаалар. Оо, олох үлэлээх баҕай. Наардыыгын наһаа үлэлээх. Оны ровно манна хайдар өсүй байтык тэнитэн сыыйан ылыаххын наада. Тэҥ соҕустары. Уонна онтугайгын эмиэ сиэл курдук тутаҥҥын. Сиэлтээҕэр ыарахан эбит дии. Ыарахан, быдан ыарахан. Ото бу манан хэлээпэт икпэп буллахпыт дии. Бу эрэ баайа. Бу сап оннугар. Сап оннугар. Тириини барытын манан тигэллэр. Ити Аллаах үҥҥэ табаар таһаллар этэ бытта. Олор игин бары тирии таҥастар дии. Тирии таҥас абсолютно барыта маннык. Сабан, маннык сабынан тигиллэр. Иҥир сабынан тигиллэр аха. Ону эмиэ маннык сиэл курдук хайыыгын. Это дьигинэн барыта буккар оҥоллор. Тоққа? Буккар. А, маннык олорон эрэ дии. Аны телевизорга оннук гыммат Олин бу кыбы принцип иһин биир ол сиэл курдук маннык. Эбитти. Холобура бу бар ди тирии. Аха. Түпле. Итинник тигиллер. Бу Бу манныкка Оччоҕуна кини кэлин илиэн баран хайыыр заполняйдыыр. Үллэн таххар, һэ? Олен балан бу дыркаларын бата сабан кэлэр. Оннук хадыр силбэһин хаалар курдук. Этэрбэһин хайаабат. Бу Мария Петровна тикпит туга түплете. Ону кини бу тугунан иҥиир сабынан тикпит. Онон ол төрүт ииһи хагалаарыбын бу билин манан дьарыгыра сылдьар. Төрүт Тоҕо диэтэргин бэлэмнииргэр тигэргэр наһаа элбэх наада буолар. Олох саба туга барыта үүт-үкчү буоларын курдук эн булааннык. Оннук баҕарабын. Ровно ийэм хайдах тикпитэй, ол оннугу баҕарабын. Бу курдук холбуубут. Былырды холбуубут. Оно төһө ону баҕараргынан эмиэ ити сиэл курдук халкыаххын сөп, эбэн иһиэххин сөп. Онто хаамай секрета бу манна билин көрдөрүө. Туох. Мээнэ мастер-класс оҥорботтор хахалар бу иҥир хапка. Олин хоруйан киэҥ араҥаҕа бу теманы ылбытым. Аас буолбатаҕын Дьэрэ, улахан секрет билим биага Екатерина Прокопьевна. Бу төптөрү оны чиҥэтэн биэрэҕин. Маннык тармаан бараммыт ол дигэннэн биэрэбит. Эргитэн баран бу көрөҥ. Оҕуруо курдук буол. Кыдьыктаҕына. Маннык. Чугастан көрдөрө сите маннык сите хайаабатах буолаана ону дальше бу направлениетынан эми илитэн бараҥын эми дальше эрийэн биэрэ. Ону даже маннык илиигинэн хайыаххын сөп. Бу хаамай чугастан көрдөххүнэ маны оҕуруо курдук буолуохтаах. Олус да кырыымчык үлэ. Көстөр да бу курдуккунан көрдөрөн көрүөххэ эрэ. Бу манна халхаабыккын быһыаххын сөп. Көстөрүн. А так бу бэйэтэ үчүгэйдик хатыллыбыта маннык үүт-үкчү оҕуруо курдук буолуохтаах. Дьэ мантыкан сиигирдэҕинэ ол били инньэн киирбит үүтүн маннык толорон кэбиһэр. Оччоҕуна этэрбэһин хайаабат. Уу тэстибэт. Холбоһон хаалар, Холбоһон хаалар. Тирии-тириигэ буолла дии. Наһаа интэриэһинэй маннык тутан көрдөххүнэ туга ураты баҕайы сап курдук буолбатах, биллэр кырадык пластмассалаах. Аны туран балаан ити таҥалай хон выставкада турда дии куоракка. Ити барыта манныгынан тигиллибит. Абсолютно барыта. Оҕуруота барыта манныкка тиһиллэр. Уонна сарыыга тигиллэр. Эн Ол заготовканы ылан да ол соҥҥо уже тугар тигиллэр. Ол да иһин элбэх киһи дьарыктанар булаа дьиманна. Элбэх киһи уонна мээнэ кэпсээбэттэр. Тоҕо наһаа интэриэһинэй дии мааҕын буллаҕына биһиэхэ Петр Егорович эмиэ турардаах биэриигэ иһин нэһилиэккитигэр хомус оҥорор маастар бар онно дьыппытын этэр. Хомуһу эмиэ ыһа тоҕо хахалар кэпсээбэттэр тоҕо бартын Уа наһаа интэриэһинэй ити именно хаха хахаттан кистиир мен наадиктиргим. Оннук баарын мин хаҥа Именно хаха хайдарыгар хаха бэйэ-бэйэтигэр үөрэтиэхтээх буолла. Онно даже биирдэ Рааттыы ити уонча сыллааҕыта хайа эрэ выставка кэнниттэн биир бабушка эдэр кыыска сөбүлүү турарын истибитим уонна олуона баайытык истибитим. Бу сэкириэккин кимиэхэ да кэпсээмэ дии турар этэ. Такайа турар этэ эдэр кыыһы. Бабушка. Итинник. Ону ити онтон ол секретин эппэккэлэр эрэ ити иистэнэллэр дии. Билбэттэр буолла дьоннор. Сүрэх баҕатынан тиктэллэр, онтугайдара сыыһа ыйым буолар, ону дьэ критикалааһын бээ буолаллар. Оттон сүрэх баҕатынан аһа сыыһа тикпит диэн үөрэппэтэхтэрин кэннэ кини хантан билиэҕэ. Бытта. Ону мастер-класска мээнэ ол секреттэрин кэпсээбэттэрин мин биир бэйэм дьиктиргиибин. Ото биһиги биэриэбитигэр тугу билэллэрин, тугу хатыылларын биһи маастардары барытын ыһа тоҕо бу бүтүн республикаҕа кэпсииллэр, онон хаһан даҕаны көтүппэккэ көрүн. Төрүт ис Төрүт ис сайыннын диэн буллаа дьоттон истэнньэн баарын тухары бу төрүт ис баарын тухары культурабыт били өлбөккө, хүппэккэ, симэлийбэккэ көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллэн иһэр буолар. Онно биһиги маастардарбыт, эһиги курдук дьоннор баар буолаҥҥыт бу хайдар, оннуттан туох көдьүйэн иһэр буолаа. Билин уопсайынан төрүт тиискэ улахан болҕомто ууруллар онно наһаа элбэх маастар баар буолла, истэнньэҥ элбээтэ, мастер-класстар элбээтилэр били олохпут сайдан булла. Киһи бэйэтин дьонтон көрөн үөрэнэр. Холобура эһиги нэһилиэккитигэр бу маастардары ыҥыран биир киһи кэлэн үөрэтэригэр сүрбэ киһи үөрэнэр, ол сүрбэ киһи өссө элбэх киһи үөрэтэр. Геометрическай прогрессинан тарҕанан иһиэхтээх. Аны мандар эппитэ туох диэн. Эн үллэстибэт билииҥ өлбүт билии билии буолбатах. Онтон эн үллэһэххинэ, онтуган тыыннаах билии. Оннук. Онтуган өссө элбии турар. Аха, хөпкө эппит аха. Ото киһи билиититтэн, үөрүүтүттэн үллэстибэт пуллаҕына тугунаары билэрин диэн. Билбэтим диye. Оннук дьоннор бааллар. Даже мастердарга. Телор аҕайахтара буолуо диэммин туттан. Оттон үксүн хүбэлиир буоланнар оттон испит хайан сайдан иһэн буолаадьы. Бу маннык гынан тиктибит оҥордубут сап. Онтон хубу курдук эрийэбит да алҕа маннык туох буолан тахсыахтаах. Бу маннык төһө наада яргынан хатаҕын. Онтон Наһаа оҥгон нахан били сүрэх дьахтар иистэнньэн боллар боллаан. Барыта иилистээх олордо. Ол иһин былаана хөптөөх туохун хатаҕын. Ол аата били истэнэн олороҥҥун сабын бүтэр сабын бүтэр онтон хаҥаттаан хатаҕын. Уох миниминэ билигин бу элбэх заготовка оҥоробун бэйэбэр. Били иистэнэргэр тохтообаккын. Аха. Кыра-кыра гына. Бэйбэр хөптөөх гына. Үксүн маннык ол Скрябина үөрэппитэ Диана Прокопьевна. Хамантан мантыкый буолуохтаах. Онтон уһун буолаана уже хүрэ иистэнньэҥ иттиэбит. Потому что ол тигэргэр уже сабын барыта бутуллаалар. Листан хаалар. Интриһинэй эбит. Хоччутуох. Отun мин холор тугар иттигәригин нахпына билин хал бахты бүүрүктээбэт гына гин. Барарам. Дьэ ол уһун сыыйа олорон, сыыйа олорон оччоҕуна Маннык түргэн буллаа. Теме да оннук. Бу баччыкыйынан тиктаххына олааны уже бүттэ, халҕаатын, бүттэ халҕаатын. Түргэн. Онтон бу холбура олох ураты буллаа дии тири иҥиир сабынан истинер да. Хайдагай? Мин тугу биир эрэ үлэни тиктим. Туох хаппар. Онтон бин билэхтээбитим. Хаппар диэн ити киэргэл, өттүк симэҕэ. Кыра сумочка диэххэ. Оны били мандар кинигэтиттэн тугу үһэ билилер уруһуйдар хаппа хара хаалбыт уруһуйа хаалбыт этэ. Ол ону түһэрэн мин вышивкалаатаҕым дии таҥалайынан, хараҥа өҥүнэн уонна сарыыга уонна ол кытыытын бу иҥиир хабынан киэргэппит. Наһаа үчүгэй. Иҥиир это иҥиир сабынан маннык тириигэ туохха ол сарыы үрдүнэн вышивкалаан баран ол кытыытын маннык наһаа үчүгэй маны сырдыгынан Ол бэлэххэ оҥордун. Бэлэхтээбитим биир биир кыыска. Наал шөй бэлэх була тыыннаах сумка курдук була диалог. Бу бу булаҕына ынах киэнэ диэтибитти. Бу булаҕына таба киэнэ. Таба киэнэ быдан ханнаҕас үчүгэй. Таба киэнэ анаан минээн атланар. Оттон мин атыыласпытым биллэриини. Барыта биллэр. Опсанан хантан бу мааҕын эмиэ кимтэн ыйытар буллаҕым дии. Екатерина Петровнаттан ону этэр. Ону ити түмсүүлэргэ, биллэриилэргэ баар диир. Хантан ол группалары булар, булары киһи хантан ол түмсүүнү булан киирэр. Тоже бэйэн интэриэскинэн ол из группата киирдэххинэ онно биллэрии быраҕаллар, оччоҕуна олаҕын. Ол гынан кэлин сарыына атыылаабат буолан эрэллэр. Урут кэм биллэриинэн баар этэ. Ол аата уже туох буолла дии бары иистэнэн эрэллэр диэн түмүккэ кэлэҕин. Ди. Онтон бу нэһилиэккитигэр дьахталлар алыс түмсүүлээх эбиккит Хас даҕаны түмсүү бар диэн иһиттим, араас түмсүү бар ким интэриэһинэн холобура дьарыктарынан иис, туос, бу кыл, сиэл, хас группалааххын? Мэтэ мин кылларга сиэллэргэ барбын. Арыыча майгыннатан туох диэн суох булаа дии. Кимнин кыттыһахпын хуохпа. Хаҥа халаатааммыт. Ну бэйэм оҥорор. Онтон кэнники бэйэн маннык түһүлгэниэх, этүмсүйэниэххин хөп булаа дии. Наһаа оннук туохтаабаппын. Мин сыалым диэн буоллаҕына төрүт ииһи сөргүтүү диэн уонна туох диэн бэйэм баҕаһынан балаҕан. Онно барытын бэйэм илиибинэн оҥорбут буолуохтаахпын. Сөрүөм бар, аас тэллэҕим бар, рунанан тикпит тугум убаһа тириитинэн эмиэ туох сидушкалаахпын. Чорооннордоохун, кытыйалардааххын, чаппараахтааххын. Кырыымпабын бүтэриэхтээхпин. Чүнчэ балаҕаҥҥын туттаҕын онно. Балаҕанын иһигэр кырыымпалай Ол хаһан туолара биллибэт гынан баран кии тугунан эрэ сиэттэрэн олоруон наада буолла. Оннук ааттан били. Ханнык эрэ сыалына. Ди тохоро иннигэр сырдык санаа баар булаҕын тоолорорго да интириэһинэй оннотон көхтөөх буллаҕа ди. Хаһан эрэ ол баҕа санаабар тиийиэхтээхпин балаҕаммар олорор буолуохтаахпын диэн. Уонна ийэм тикпит таҥаһын барытын бэйэбэр тиктэн бараммын кэтэн олоруохпун баарым. Көмөлүөгүн дии. Чыбахана дии. Аты бабахана хаан кэлбитэй? Ыраатта тиийстэниэхпиттэн где-то 18 ый пандемия битте. Улаатан баран, улаатан баран буолар, чөттөөх сааран баран. Ол инне балаҕан диэн хуохпа. Эһэм аахха балаҕамнаахтар этэ, ону ылан көтөрөн биситтэрэ. Оны наһаа хомойбутум. Ол балаҕан кадерин хачы чувствуй дедим бэйэм. Ол санаан Буор муосталаах буолла дии. Сыта атын ураты буор муоста көмүлүөк сыта. Тугара атын баай этэ. Наһаа үчүгэй этэ. Ол ону хохтуубун. Уонна хайдара оннук атмосфераны баҕарар. Ол сохтуур санаан эйиэхэ маны баҕа санаа буолан иитиллэн таҕыстаҕа дии. Атын уопсайынан биһиги бу Сахабыт сиригэр балаҕан туттуон баҕалаах дьон баарын тухары төрүт ииһи, төрүт ууһу сөргүтүөн тэрин баҕарар, онно онон үлүһүйэн дьарыктанар дьон баарын тухары оттон биһиги культурабыт симэлийбэккэ сайда туруонутун наһаа үчүгэй истэр. Атын оҕолорун? Мин оҕом суох. Кэргэннээхпин. Ону туох самовар, нөҥүө уҥуор маҥаар чэй иһэ олоруохпуппа. Алтан халабаар кин. Ди? Кырымпалы кырымпалы. Кырымпалы кырымпалы. Бар хоһоон суруйуллуо. Ата талааннаах киһи талаан, тоххо бартар талааннаах. Талаанын тугун арыллан иһэ буллаайдь. Кыралаан маннык арыллан иһэр эбит. Уонна хаддары бэйэлэрэ ыйан кэрдэн иһэр курдуктар. Бииртэн бииргэ баран иһэн баран иһэн. Дьи, ото үктэл буллаҕа дьэ холура биир дьарыгы хатаатын киске бардын ол онно кыра кыралаан. Онтон иэйии да киирэрэ булуо бу курдук. Онно туох Якутский натюрморт диэн художественный колледж наачай мастер-класс ыытта. Онно эмиэ ол маннык чаппараахтаах хахалыы төрүт иһиттээх натюрморт уруһуйдаатым. Бэҕин уруһуйдаатым? Уох, натюрморт. Аа, көрөн олороҥҥун. Алта киһи буолан үөрэннибит. В том числе бу хаптаҕай урукку главабыт Екатерина Романовна Гаврильева. Оксана наһаа Ол хартыынаны эмиэ балаҕаммар ыйаар. Чөтүгүн барыта баар эбит. Балаҕанын эрэ хуох диэбит курдук. Балаҕанын эрэ хуох пока. Мааҕын ти Александра Юрьевна Мельник диэбитэ. Ыскааппытын тутуннубут, олоппосторбут бааллар, төгүрүк остуоллаахпыт, ону балаҕаммытын Балаҕан эрэ хуох пока. Ото балаҕан туттуон баҕарар киһи мин санаабар хобу курдук уханара истэнэрэ Оннук курдук аха. Тоҕо диэтэргин били төрүт тугун эрэ уһуктар киһиэхэ. Наһаа дьикти. Хадара Хаптаҕа нэһилиэгэр наһаа сахалыы тыыннаах, хада төрүт бу эппит курдук культурата уһуктубут дьоннору кытта алтыстыбыт бу биир күн иһигэр ону хайдах эрэ олуһун диэн астынан, дуоһуйан олоробут. Уонна онтон тоох Кырдьык даҕаны манна баар маастардар бииринэн эрэ дьарыктамматтар, тугу барытын хатыыллар эбит. Онтон мына бу бары үөрэнэр эбиккит. Дьэ олох Без конца үөрэн үөрэн да үөрэн. Үөрүйэҕи баҕалаабыт дьоннор. Хаптаҕай нэһилиэгин дьахталлара эр дьоно. Да бэйэн үөртэҕин да онно. Үөрэтиэхпин сөп. Только мин били-били организаторскай муох буоллаа дии. Да, наһаа Бэлэм аудитория ханна баҕар тиийэммин туохха барытыгар үөрэтиэхпин. Дьолох дьаһайыах, тэрийиэх көрүҥнээххинэн. Ньэйтэн оннук туох кэлэр. Кэпсээни баҕас кэпсиирим буолла. Дьон Кэпсиибин аһаа. Быһа учууталым оонньуур. Үчүгэйдик быһаараҕын дииллэр. Учууталгын? Урукку учууталгын. Туох учууталаҕын? Учуутал. Филологтар мааҕын билеме учууталлар дьиэ кэргиттэрэ сылдьыахпыт. Английскай Руслан Тумба эмиэ коллега. Бу учууталлар туохха сынньалаҥҥа баран бараннар бары мастер буолаллар эбит. Эһигини элеккитинэн холура көрдөххө дии. Бүгүн тыновсынан нучча тылын, саха тылын. Ото именно ти туораабыттар биһи сахаҕа төннөбүт. Интэриэһинэйдии. Ана хаха тылын үөрэтээччилэр тоҕо наадыйбаттар диэбит курдук. Не в обиду будет сказано. Онтон именно бу хахабытыттан хайдары туора барбыт дии английский тыл учутала, ньучча тылын учутала диэбит курдук. Хахабытын көрдөөммүт бу кэлэр буоллахпыт. Тэнник диэбиттэрэ сахатыйан хаалбыт дииллэр. Сахатыйан уонна даже ньуччалыы хантан хаҥарбаппын диэн. Нучча тыла учуталы эмэтэ да учуталы учутала этим доо диэбит Дьэ бүгүн биһиги олус интэриэһинэй кэпсээннээх Далбар Хотуну кытта сэһэргэстибит уонна бу курдук тирии сап хайдах оҥоһулларын кини кистэлэҥин биһиэхэ кэпсээтэ. Улахан махтал. Дьэ хайаан даҕаны баҕа санаан туоллун, балаҕанын тутулуннун, алтан самовар аттыгар сылаас чэй кэргэҥҥин кытта эһэ кырыымпалыы-кырыымпалыы баҕа санаабын толордум диэн толору дьоллоох олороргор баҕарабын. Аты күндү көрөөччүлэрбит биһиги аныгыскы биэриигэ көрсүөхпүт.